Mau fakamālō atu ʻOtua he faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Fakavaivai ange muʻa homau loto maka, pea ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke mātuʻaki fakavaivaiʻi ʻemau moʻui, ke mau tali angavaivai ho folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai fakamoʻui homau laumālie, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, taumuʻa mau Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa ʻetau haafe houa pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ko e talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni, pea ʻoku fakafiefia ʻeku laveʻi hifo he mītia fakasōsiale ʻoku fanongo e tokolahi ki he polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻita, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau lau kovi mai, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻai ʻenau ngaahi tali ki ai. Fakafiefia pē. Koeʻuhi he ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻe mahino ʻoku fanongo ʻa e kakai ko eni ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau malangaʻi he polokalama ko eni, pe ʻoku nau tui ki ai pe taʻetui ki ai, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou fanongo, fakamālō atu e ngaahi lau kotoa pē ʻoku fai mai, lau kovi, lau lelei, meʻa kotoa pē, ngaahi tali kotoa pē. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Hangē pē ko ʻeku talanoa, ʻoku ʻikai ke fakamole ʻeku taimi ʻo ke toe haʻu ʻo tali hoʻomou ngaahi meʻa. He ʻoku ʻikai pē ʻeku fakamatala ʻaku ki he meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he meʻa ko eni ki he siasi. ʻA ia te tau fakahoko atu pē eni koeʻuhi ko ʻetau feinga ko ē ke fakamahino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lau ki ai e hangē ko e Māmonga, nau pehē nautolu tokua ko kinautolu eni naʻe toki ʻoange ki ai e moʻoni ʻi he taʻu 1830. ʻA ia naʻa tau hanga ʻo fakamatala ʻetau polokalama kimuʻa, ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Koeʻuhi naʻe tolonga pē moʻoni ia ʻi he Tohi Tapu, pea ko hono moʻoni foki ko e tatau ko eni e Tohi Tapu ʻoku tau maʻu he ʻaho ni, ko e moʻoni tatau pē ia. Ko e kakai kovi pē ʻoku nau pehē tokua naʻe ʻikai ke fakatolonga e moʻoni tatau e Tohi Tapu. Anga fēfē hoʻo ʻiloʻi ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko e moʻoni tatau? Ko e moʻoni tatau pē eni ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu, Fuakava Motuʻa pea mo e Fuakava Foʻou. Talanoa atu ko eni naʻe hiki e Fuakava Motuʻa he tohi lea faka-Hepelū, hiki e Fuakava Foʻou he lea faka-Kalisi, ko e lea ʻoku tonu ke ke ʻalu ke lau tohi ai kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻilo ki he moʻoni tatau ʻo e Tohi Tapu. Kae kehe, ko e hā e fakahinohino ʻoku tau maʻu mei he Tohi Tapu ʻo kau ki he siasi? Ko fē siasi ʻo e ʻOtua? Ko fē siasi moʻoni taha? Ko e maʻu pē ʻa e ʻahiʻahi ʻetau moʻui, ʻetau fakakaukau, tokua ko hotau siasi, ko e siasi moʻoni taha pē. Pea hangē ko e kāinga lotu ko ē ʻoku ou tauhi, kāinga lotu Tohi Tapu, ʻoku ou fakaʻamu au ke pehē ko e siasi moʻoni taha ia. Ka ʻoku tonu pē ke tau vakai ki he Tohi Tapu. Meʻa ko e siasi moʻoni taha ia, ko e siasi ʻo ha tangata naʻe fokotuʻu, pe ko Sione Uēsile, pe ko Siosefa Sāmita, pe ko Mahometi, pe ko Pahaʻula, pe ko hai. ʻOku ʻikai ko ha siasi ʻo ha tangata. Tau ʻilo mei he Tohi Tapu, ko ʻetau ngaahi polokalama ko ē, ko e siasi, ko e siasi ʻo e ʻOtua. Pea ko e siasi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ʻetau fokotuʻu eni, ko e meʻa eni ʻoku tau ako mei he Tohi Tapu, ʻoku tau fetaulaki mo hotau ʻOtua ʻi heʻene folofola ʻi he Tohi Tapu. Tau vakai ki ai heʻetau polokalama ko eni. Pea ʻoku fai ai ʻe he ʻOtua hono langa hake hono siasi ʻaki ʻene folofola. Langa hake hono siasi ke nau hoko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni, ʻoku nau fai e ngaahi feilaulau fakalaumālie he ko e siasi ko e temipale ʻo e ʻOtua, langa hake he makatuʻunga e folofola ʻa e ʻOtua te tau vakai ki ai ʻanenai. Pea ko e folofola ko ia, ko e kosipeli ia fakatatau ki he Tohi Tapu. ʻA ia ko e pehē naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu, telio ia, fakatoetuʻu ia, fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi hono siasi, hono siasi tapu ʻaki ʻene folofola. Talanoa ki ai ʻa Paula ʻi ʻEfesō vahe 5. Pea ʻoku ne tataki ʻaki hono siasi e folofola ko ia ko e moʻoni. Ko e moʻoni ia ʻoku haʻu hono Laumālie Māʻoniʻoni ke tataki ʻaki hono siasi. Pea ko ʻene tataki hono siasi, ke ʻave ke nau nonofo mo ia ʻi langi. Ko e taumuʻa ia e siasi. Ko hono ngaohi, fakamāʻoniʻoni ʻaki ʻene folofola, ke ʻave ai ʻa kitautolu kau ki he siasi ʻi langi. Siasi moʻoni taha ia, ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Sai, tau vahevahe e Tohi Tapu ki he ngaahi talanoa lalahi ʻe fitu. Talanoa e fakatupu, talanoa e tō, hoko e talanoa ʻo ʻIsileli, talanoa e kau palōfita, talanoa ʻo Sīsū Kalaisi, talanoa e kuonga fakamui, mo e talanoa ʻo e fakatupu foʻou. Pea te tau fou he ngaahi talanoa ko ia ke tau vakai ai ki he fakahinohino ko eni, ʻa ia ʻoku tau lave ʻo tau fokotuʻu e siasi ʻo e ʻOtua, ko e siasi ʻoku ne teuʻi ʻaki ʻene folofola, langa ʻaki ʻene folofola, ngaohi kinautolu ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e makatuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni, feilaulau fakalaumālie, koeʻuhi ke ne ʻave kinautolu, tataki ʻaki ʻene folofola ki he langi ke nau nonofo mo e ʻOtua ʻi he fonua fakalangi ko ē, ko e ʻapi ʻo e Tamai, talanoa mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e siasi moʻoni ia. Sai. Talanoa ko e siasi ʻi ʻĪteni, mahino kiate kitautolu mei ʻĪteni, ko e siasi ko e feohiʻanga ʻo e ʻOtua mo e tangata ʻi heʻene folofola. Manatuʻi naʻe ʻange ʻene folofola kia ʻĀtama. Naʻe ʻange kia ʻĀtama. ʻĀtama, te ke kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue, ka ʻikai te ke kai mei he fuʻu ʻakau ʻe taha ʻi loto ngoue, ʻa e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi. Ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe ʻange kia ʻĀtama ke ne akoʻi ʻaki ia ʻa ʻIvi. Naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama, toki kimui ʻa ʻIvi. ʻA ia ko e ngaahi hokohoko ko ia, ʻoku fai ʻaki ia hono fakanofonofo e ngāue ʻoku fai ʻi he siasi. Ko hono ʻuhinga ko e ke fakaʻatā ʻe he Tohi Tapu ki he kau fefine ke nau malanga, pe te nau fai akonaki, te nau fai fekau, ko e ʻuhinga ko ʻĀtama naʻe fuofua ngaohi, pea ʻange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ne akoʻi ʻa ʻIvi. Palopalema ko ʻIvi, ko e ʻikai ke ne talaange ki he ngata, ʻa ko ē naʻa ne fetaulaki mo e ngata, ke haʻu ʻo talanoa kia ʻĀtama. Kae kehe, tau ʻilo mei he siasi ko ē ʻi ʻĪteni, ko e feohiʻanga ia ʻo e ʻOtua mo e tangata. Talamai ʻe Sēnesi vahe 3 veesi 8, naʻe fanongo ʻa e tangata mo e fefine ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻi he mokomoko ʻo e ʻaho pea na toi kinaua. Mahino leva kiate kitautolu, naʻe faʻa hāʻele mai e ʻOtua he mokomoko ʻo e ʻaho pongipongi ke na feohi mo e tangata. ʻA ia, naʻe lava ʻena feohi koeʻuhi ko e kei talangofua ʻa e tangata ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Naʻe ʻuhinga e ʻOtua ke ʻoua te ne kai ʻakau ʻilo e lelei mo e kovi, ka ne ʻilo e lelei mo e kovi mei he folofola ʻa e ʻOtua. Folofola ʻa e ʻOtua ko e tonu fakahinohino ʻaki ia. He naʻe ʻoku hangē e folofola ʻa e ʻOtua ko e tohi fakahinohino ia, pe ko e instruction booklet ia ʻo e moʻui ko eni naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua kitautolu ki ai. Kae kehe, hāʻele mai e ʻOtua he mokomoko ʻo e ʻaho ke fai ʻena feohi mo e ʻOtua, mo e tangata. ʻOku toi e tangata ē, koeʻuhi he ʻoku talangataʻa ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē pē, ʻoku toitoi pē tangata mei he ʻOtua. Sai, he ʻoku tau ʻilo mei he talanoa ko ē ʻo ʻĪnoke. Naʻe ʻaʻeva ʻa ʻĪnoke mo e ʻOtua. ʻA ia naʻa na fononga mo e ʻOtua. Kāinga, ko ʻetau kaungā fononga mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki haʻatau ongoʻi. Tau kaungā fononga mo e ʻOtua, tau ʻilo mei he toenga e Tohi Tapu. Tau kaungā fononga mo ia koeʻuhi ko ʻene ngaahi palōmesi. Ko ʻene ngaahi palōmesi fai kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu. Pea ko e meʻa ʻoku tau lava ai, tau fiefia, tau ʻilo ʻetau kaungā fononga mo ia, pea ʻoku tau ʻilo mei he fononga ko ē ʻa e ʻOtua mo ʻĪnoke, ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Ko hono siasi, tangata mo e fefine, naʻa ne ngaohi kinaua ke na ʻaʻeva mo e ʻOtua, ke na feohi mo e ʻOtua heʻene folofola, pea hili ia, pea ʻave ʻe he ʻOtua ki hono nofoʻanga. ʻA ia naʻe ʻave ko ē ki ai ʻa ʻĪnoke. ʻA ia ko e talanoa e siasi ʻi he kamataʻanga ʻi ʻĪteni, ko e feohiʻanga ʻa e ʻOtua mo e tangata heʻene folofola. Naʻe pukepuke ʻaki ʻena kiʻi feohiʻanga ʻa e talangofua kakato, fakavaivai ʻa e tangata ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻe talangataʻa ai e tangata, naʻe motuhia leva ai ʻa e feohiʻanga ko ē ʻa e ʻOtua mo hono siasi. Pea ʻoku kei pehē pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko ʻetau talangataʻa ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua, te tau kei siasi pē tautolu ka kuo ʻosi motuhia kitautolu ia mei he folofola, mei he siasi ʻo e ʻOtua. Kae kehe, tau hoko leva ki he talanoa ʻo e siasi ʻi he tō. ʻA ia ko e siasi ia, ko e siasi ʻi he talanoa ko ē tō, ko e kakai kuo angatuʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo he ʻaho ni. Kamata pē mei he Māmonga, ko ʻenau fili ʻenautolu ʻenau tohi kehe, talamai ʻenautolu ko e Tohi Tapu ia ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. ʻOku nau fili ʻenautolu ʻa e Tohi Molomona. Ko e fakameʻa ke u poleʻi moutolu kau Māmonga. Mou lau muʻa ʻetau Tohi Tapu. Lau e Tohi Tapu ke ʻosi he taʻu ni. He ʻoku ou ʻilo au ia ʻoku nau ʻaʻahi atu ki he finemotuʻa ʻi falemahaki. Talamai ʻoku ne lau e Tohi Molomona. Pea u talaange, tuku ʻo lau e Tohi Molomona ka ke lau e Tohi Tapu. He naʻe talamai ʻe he tokotaha kiate au, tokotaha Māmonga eni. Naʻa ne lau e Tohi Molomona heʻene moʻui, pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku, pea ne lau e Tohi Tapu ʻene fanongo ki he poleʻi ko ē, lau e vahe 4 he ʻaho kotoa pē Tohi Tapu. Pea ʻoku ne ongoʻi ʻoku vaeua e Tohi Tapu, ʻoku ne liliu ʻene moʻui. ʻA ia ko e fakameʻa ke u poleʻi moutolu he meʻa ko ē. Kae kehe, ko e siasi angatuʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e siasi ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 1 ki he 5. Mahalo ʻe haʻu e ngata ia fehuʻi ia, moʻoni koā, naʻe folofola ki he ʻOtua ʻoku kovi e malanga kakai fefine, ʻoku kovi fakasōtoma, kovi feʻauaki, moʻoni koā, naʻe folofola ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ngaahi palōmesi ko eni naʻa ne fai. Tauhi e ʻaho Sāpate ke tapu. Moʻoni koā, naʻe folofola ki he ʻOtua ke ʻoua te mou konā he uaine, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ha fakalusa ʻi ai. Moʻoni koā, naʻe folofola ki he ʻOtua, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Haʻu e tēvolo ʻo fehuʻia e ngaahi meʻa ko ia. Pea hanga leva he kau poto ia ko eni, kau taukei tau mo e kau mataotao he siasi, nau toketā Tohi Tapu, mimio e folofola ʻa e ʻOtua ke tau tali ʻe tautolu ia ʻa e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu ko ia, toko ko e ngaahi meʻa ʻoku lelei pē ia ke tau moʻui ai. Ka sio ko e ngāue ia ko e ngaahi nāunau ia ʻa e siasi ʻi he tō, ko e kakai ʻoku nau fakaʻikaiʻi e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻIkai ngata pē ʻenau fakaʻikaiʻi e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nau filifili pē nautolu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau fetui ki ai e folofola ʻa e ʻOtua, ko e kakai, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ia ʻoku fakamaauʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Sētane ko ē ki he tangata mo e fefine. ʻE ʻikai te mou mate ke mou. ʻA ia ʻoku pehē nāunau ko ē ʻo e siasi, ko e siasi angatuʻu ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu te fakamaauʻi kitautolu. ʻIkai ke nau tui nautolu te angahala. ʻA ia ko hono fakaʻikaiʻi ko ē ʻoku angahala e ngaahi nāunau ko eni, hangē ko e fakasōtoma, feʻauaki mo e konā mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko hono fakaʻikaiʻi pē ngaahi nāunau ko ia. Pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu ia, tau fakaʻikaiʻi ia ʻe tautolu mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau tali ʻe tautolu ʻoku lelei pē ngaahi angahala, ʻoku tau tali ai pē tautolu, ʻikai ke toe fakamaauʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko e meʻa ʻikai ke tau mate kitautolu. Tau ʻikai ke tau ō tautolu ki heli, ko ʻetau talangataʻa ki he ʻOtua. ʻOku ʻosi fanongo au ki he lea ʻa e kau faifekau e meʻa ko ia. Te mau nofo mautolu he siasi ʻoku tali e fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke mau ō mautolu ki heli ai. Ka tau ʻilo mei he talanoa ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai moʻoni e talanoa ko ia. Koeʻuhi ko e siasi ia, ko e siasi ia ʻoku talangataʻa ki he ʻOtua, ko e siasi ia kuo motuhi ʻe he ʻOtua mei heʻene feohi mo kinautolu, he ʻoku nau talangataʻa kinautolu ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau toe tui nautolu ʻe fakamaauʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku kovi e angahala. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha loto ʻapasia ia ki he ʻOtua kiate kinautolu. Pea ʻoku kamata pē ia mei he ngaahi feohiʻanga ko eni Metotisi ʻo ʻalu ai pē ki he Māmonga mo e Pahai mo kinautolu kotoa pē. ʻA ia ko e pehē ko ē ʻe Ngata, tokua, he ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua ia ko e ʻaho ko ē te mou talangataʻa ai, ʻe ʻi ai e lelei ia te mou ʻilo ai. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi kimoutolu mei ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko ki he siasi he ʻaho ni. Tau pehē tautolu ko ē tautolu, ʻoku ʻi ai e lelei, ko e fuʻu lelei eni ʻoku tau maʻu he talangataʻa ki he ʻOtua. He tau hanga pē tautolu ʻo ʻai ke ngofua e fakasōtoma, ke ngofua e malanga mo e faifekau e kakai fefine, mo e konā, mo e feʻauaki. Tau hanga ʻo fakaava kotoa e meʻa ko ē, tokua ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei ai ʻoku tau aʻusia ʻe tautolu, naʻe ʻikai ke ʻafioʻi kotoa ʻe he ʻOtua ʻe tau maʻu. Ka ko e sio ko e ʻuhinga hono taʻofi ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ia meiate kitautolu, maʻa tau lelei, te tau mate ai. Ko e meʻa naʻe tala kia ʻĀtama, ko e ʻaho ko ē te mo kai ai, ʻoku tautea mate ʻa e angahala kotoa pē. Pe ko e kiʻi loi, pe ko e kiʻi kākā, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ke fai. Kapau ko e faifekau, kapau ko e pīsope, kapau ko e tokotaha malanga, kapau ko e tokotaha ko ē ʻoku ke fua he huafa ʻo Kalaisi ʻo lau ko e Kalisitiane koe, ʻoku ʻikai ke taau ia ke kei ʻasi heʻetau moʻui ʻa e loi. Ngaahi meʻa ʻoku tau anga maheni ʻaki, ʻoku ʻosi tonu ke liʻaki. ʻIlo mai ki he ʻOtua ʻe Paula ko e nāunau, ko e talanoa pē he nāunau ko ē siasi ʻi he tō. Ko e ngāue leva ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku fai he ʻaho ni, ko hono fakamaʻa, ko hono fakatapui kitautolu. ʻA ia ko hono siasi kitautolu ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻoatu kitautolu, fakamaʻa, fakatapui ʻa kitautolu ʻo fufulu ʻi he vai ʻo e folofola. Ka sio ki ai, kapau ʻoku liʻaki ʻe he siasi ʻa e folofola hotau ʻOtua pea ʻoku nau filifili pē nautolu, ʻoku ʻikai leva ke kei maʻu e vai maʻa ia, ko e ʻuhinga ko e vai ia ʻo e folofola ʻoku fufulu ʻaki ʻetau moʻui. He ko ʻene ngāue ʻoku fai ʻaki ʻene folofola, ko ʻene hanga ʻo fakanāunauʻi, ʻa ia ko e talanoa ko ē ki ai ʻa Paula, ko e potu folofola kotoa pē ʻoku fakamānavaʻi. ʻAonga ki he akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, ngaohi ia ke māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tau tuʻu kakato e tangata mo e fefine fakaʻotua. Kuo ʻosi fakanāunauʻi, ko e foʻi lea Sāuni, ʻe Liu Molitoni, ʻuhinga ko e fakanāunauʻi, ko e ʻuhinga ko e fetongi ʻaki e kovi e kovi. ʻUhinga ko e fakanāunauʻi kitautolu ki he ngāue lelei kotoa pē. Pea ko e meʻa ʻoku tau tui ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ki he potu folofola kotoa pē. ʻOua te tau filifili ʻe tautolu e meʻa pē ke tau tui ki ai. Ko e palopalema lahi ia he ʻaho ni. Pea ʻoua te tau afe tautolu ʻo lau e Tohi Molomona, tokua ko e ongo tohi, Tohi Molomona mo e Tohi Tapu, ʻoku ou fanongo au ʻoku pehē tokua ia ko e ongo fakamoʻoni lōua pē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke talamai, ʻoku ʻikai ke talamai ʻe he Tohi Tapu ia ʻe ha tohi kehe ʻe fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi. Ko hono moʻoni ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ia kiate kitautolu ke ʻoua te fakalahi ha meʻa ki he Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e fakalahi ko ē ha tohi ki he Tohi Tapu, ko e fakalahi ʻa e ngaahi tautea ko ē ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻau. Kae kehe, ko e tuʻunga mahuʻinga ia ʻo e Tohi Tapu ʻi he siasi. He ko e folofola ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Paula ʻEfesō vahe 5, pea ko e veesi 26, ʻoku ne fakatapui, fakamaʻa hono siasi, ʻe fufulu he vai ʻo e folofola, koeʻuhi ko ʻene taumuʻa ki he siasi ke ne ʻatu ko e siasi kuo teunga fakaʻofoʻofa, ʻikai hano ʻila, pe feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha. Kuo māʻoniʻoni mo taʻemele Ne ʻatu ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi, he kosipeli, heʻene folofola, ko ʻene feinga ke fakamaʻa kitautolu. Ko e ko hono toʻo pē Tohi Tapu, ke tau filifili pē ʻetautolu e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai mei he Tohi Tapu. ʻUli e siasi, hū mai leva e ʻuli ia ki he siasi, pea heʻikai ke mahino leva kiate kitautolu ia. Tā ko e siasi ʻoku ʻuliʻi ʻe he angahala, ʻe ʻikai hū ia ki he moʻui ʻa e tangata. Neongo ʻenau feinga ke talamai, tokua tau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha. ʻOku fakaʻamu pē ke tau ʻikai. ʻOku kehe e ʻOtua ʻo e Māmonga, ko e ʻOtua ʻe tolu, ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻOtua pē taha. Taha e ʻOtua ka ʻoku nau toko tolu. ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Kehe ʻOtua ia ko ē ʻo e Pahai, ko hono ʻOtua ʻoku fakafou mai ia ʻia Pahaʻula, kehe ʻaupito pē ia, ko e ʻOtua ia ko e Tamai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Kehe ʻOtua ʻoku tui ki ai e Mosilemi, nau tui nautolu ko e ʻOtua pē taha, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ʻOtua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kehe ʻOtua ʻa e Sihova Witness, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ʻOtua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, sio. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ki he ʻOtua pē taha. Ko e pehē ko ē, hangē ko e pehē ko ē, ʻo, ʻoku mau malanga pē mau ko e kakai fefine mautolu, pea ʻoku mau tui mautolu ki he fakasōtoma, mau nofo pē mautolu ka tau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia. He ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu ʻoku ne taʻofi mai ki hē, pea mo e. Sio? ʻA ko ʻetau pehē pē ʻoku tau fakangofua ai ka tau kiʻi lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha, ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. He ʻoku ʻikai ke tau lotu tautolu ki he ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Ke lotu pē koe ki he ʻOtua, ke tui pē koe ki he Sīsū, ka ʻoku ʻikai ko e Sīsū ia ʻo e Tohi Tapu. He koeʻuhi ko Sīsū ʻo e Tohi Tapu ʻoku ne malangaʻi e fakatomala. ʻAho ni foki ko e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke nau kei tui nautolu ki he fakatomala. Kae kehe, ka hoko eni e talanoa hono tolu, e talanoa e siasi ʻi ʻIsileli. Mahino ʻaupito leva e tuʻunga ʻo e siasi, ko e meʻa mahuʻinga e siasi, ko e fakatahaʻanga ia ʻo e kakai ʻoku nau fetaulaki mo e ʻOtua heʻene folofola. He ko e ʻaho ko ē naʻa nau fetaulaki ai ko ē ʻa ʻIsileli mo e ʻOtua ko ē ʻi Sainai, moʻunga Sainai. ʻOku ui ia he Fuakava Motuʻa ko e ʻaho ia ʻo e siasi. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai, ko e ʻoku ʻikai ke moʻoni e talanoa ko ē Māmonga ʻo pehē naʻe toki kamata pē siasi moʻoni ia ʻi he haʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pehē ko hoku siasi te u langa he funga maka ni pea ʻomai moʻoni ko ē kia Siosefa Sāmita Tavake ko ē. ʻOku ʻikai ke moʻoni, ko e siasi ʻi he Fuakava Motuʻa ko e ʻaho ia ʻo e siasi, ko e ʻaho ʻo e fakataha, talanoa ki ai e Tohi Tapu, ko e ʻaho ia ʻo e siasi. He ko e siasi ko e fakataha mai. Ke nau ko e foʻi lea, ko e kahal, pea toki ʻomai he liliu ko ē Septuakini, ko e ʻekelesia. He ko e foʻi lea, ko e fakataha mai ʻa e kakai ke fetaulaki mo honau ʻOtua. Talanoa ki ai ʻEkisoto vahe 19 veesi 17, pea ke tala ko ē ʻe Mōsese ki he kakai, mou teuteu kimoutolu, pea naʻe ʻomi ʻe Mōsese e kakai ki tuʻa mei he ʻapitanga ke fakafetaulaki atu ki he ʻOtua, pea naʻa nau tuʻu he potu ʻi lalo ʻo e moʻunga. ʻEkisoto vahe 19 veesi 17. ʻA ia naʻa nau tuʻu ko ia, pea ʻikai ke nau sio nautolu ki ha fōtunga ʻo e ʻOtua. Ke hangē ko e lau ko ē ʻa e Māmonga, ko e fōtunga naʻe ʻasi mai ko Siosefa Sāmita ko e foʻi toko tolu. Mahino pē ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha fōtunga. Nau fanongo pē ki he lea ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku pehē ai ko e ʻaho ʻo e fakataha, ko e ʻaho ia naʻe fetaulaki ai ʻa e ʻOtua mo hono kakai. Naʻa nau fetaulaki pē ʻi heʻene folofola. ʻA ia naʻa ne folofolaʻaki mai ʻa e fekau ʻe 10, pea ne hanga ʻo hiki tohi. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Mōsese ʻi Teutalōnome vahe 9 veesi 10. Pea naʻe tuku mai kiate au ʻe Sihova ʻa e ongo maka tohi, kuo tohi ʻaki e louhiʻi nima ʻo e ʻOtua, pea naʻe tohi ia fakatatau ki he ngaahi lea kotoa pē ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe Sihova kiate kimoutolu ʻi he moʻunga, ʻi he lotolotonga ʻo e afi, ʻi he ʻaho ʻo e fakataha, ʻaho ʻo e siasi. ʻA ia, ko e folofola kuo tohi, ʻoku mafai tatau pē ia mo e folofola ko ē naʻe ʻoku leaʻaki. Ko e ʻuhinga ko ē, sio ko e meʻa ko e ʻuhinga ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tohi ʻene folofola. Ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻe hanga ai ko ē ʻe Sīsū ʻo fakailifiaʻi, tuli ʻaki ʻa Sētane, ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa Sētane hono ʻahiʻahiʻi ia, kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Ilifia ʻa Sētane ʻo hola. So, Teutalōnome vahe 4, ʻoku talamai kiate kitautolu, ko e ʻuhinga hono ʻomai e folofola naʻa ku fakaongo atu e ngaahi lea kiate kinautolu, koeʻuhi ke nau ʻilo, ke nau manavahē kiate au he ʻaho kotoa pē te nau moʻui ai ʻi māmani, pea ke nau akonakiʻi ʻenau fānau. So, ko e meʻa mahuʻinga ko hotau fatongia, kamata pē siasi ia ʻi ʻapi. Kuo ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, fakatahaʻi mai e kiʻi fānau, akoʻi hoʻo kiʻi fānau. Ko koe ʻoku faifekau, maumau taimi ʻalu ʻo faifekau, ʻoku ʻikai ke tui hoʻo fānau ʻaki hoʻo ngāue. Ko e taulaki potungāue ʻa ʻapi. Ke fai e lotu fakafāmili pea akoʻi hotau ngaahi mali mo ʻetau fānau ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. He ko e meʻa naʻe ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga e ʻaho ʻo e siasi he Fuakava Motuʻa. Ko e ʻomai ʻe he ʻOtua ʻene folofola ke nau ako kinautolu ke ʻapasia ki he ʻOtua. So ko ʻene toʻo pē folofola ʻa e ʻOtua, pe ko hono filifili pē ʻe tautolu e ngaahi kupu ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ke tau tui ki ai. Toʻo ai pē mo e ʻapasia ki he ʻOtua. ʻIkai tau toe ʻapasia kitautolu, ko e ʻuhinga e ʻapasia ki he ʻOtua ʻoku pehē ni. Feituʻu kotoa pē te ke ʻalu ai, ʻoku ke ilifia ki he ʻOtua ʻoku ʻikai te ke fai ha kovi. ʻOku ʻilonga ʻaupito hoʻo taʻeilifia ki he ʻOtua, ko e faingamālie pē ko ē ke fai ha kovi, ka meʻa ʻe kau lelei kiate koe, pe ko ha meʻa ʻe ifoʻia ki ho kakano, te ke fai koe e kovi ko ia. He ʻoku ʻikai te ke ilifia koe ki he ʻOtua. Kae kehe, ko e ʻaho ia ko e siasi ʻi ʻIsileli, ko e fetaulaki ʻa e ʻOtua mo hono kakai ʻi heʻene folofola, koeʻuhi ke nau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ʻo nau ako ke ʻapasia kiate ia, pea nau ako ʻene fānau. Tau hiki ko e meʻa ko ē ki he lau ko ē ʻa e kau palōfita. Mahino leva kiate kitautolu ia, ko e folofola ko ē naʻe ʻange kia nautolu ko ē he ʻaho ʻo e siasi. Talamai ʻe Sihova kiate kitautolu, te u fai ʻa e fuakava foʻou. He ʻikai te u toe tohi maka e folofola ko ia, ka te u hanga ʻo ʻai e folofola ko ia ʻo ʻai ki homou loto. Sai, ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ko ha folofola foʻou ʻo ʻai ki hotau loto. Ko e hā e kakai ʻoku talamai ʻo liʻaki e Tohi Tapu ia, fakapōpula tokua ia. Tau fononga tautolu he laumālie, ʻoku ʻomai pē laumālie e ngaahi meʻa. Ko e lau ia ʻa e tēvolo. Ko e meʻa ko ē naʻe tala ko ē ʻe he ʻOtua ko ē kia Selemaia vahe 31, te u ʻai ʻeku folofola ki homou loto. ʻA e meʻa ko ē naʻe hiki tohi, naʻe tohi maka, he ʻikai toe tohi maka. Te u hanga ʻo ʻai ia ki homou loto. ʻA ia ko hono ʻuhinga te ne ʻomai ia ke tau loto ʻaki. Te ne ʻomai ha fuʻu mālohi mo ha ivi ke tau talangofua, fie talangofua ki heʻene folofola, ko e fuakava foʻou ia ʻo e siasi. Ko e ʻaho ko ē ʻo e siasi, ʻa ia ko e fuakava motuʻa, ʻoku tuhu mai ia ʻo fakakakato he ʻaho ko ē naʻe pehē ai ʻe Sīsū Kalaisi, he ʻaho ko ē naʻa ne fai ʻohomohe, ko hoku toto ko e ipu ni, ko e fuakava foʻou ia ʻi hoku toto. ʻOku lilingi koeʻuhi ko kimoutolu mo e tokolahi, ke lava e fakamolemole angahala. He ko e meʻa ē, ʻave ʻetau ngaahi angahala he ko e meʻa ʻoku fakafefeka hotau loto ke tau talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Toʻo e angahala mo e loto maka, ka ne ʻomai ʻene kovinānite foʻou ʻo tohi ʻene folofola ki hotau loto, ke tau loto ʻaki, ke tau fiefia, ke tau maʻu ha mālohi, ke tau fiefia hono malanga e folofola ʻa e ʻOtua. He koeʻuhi ko kitautolu ko e kau Kalisitiane, ko e kau faifekau kitautolu ʻi he fuakava foʻou, ko e siasi kitautolu ʻi he fuakava foʻou ko ia. ʻA ia ko ē kuo fai ʻia Kalaisi. Pea ʻoku tau tuʻu tautolu ʻo malanga ʻaki e ongoongolelei ko e fakalelei naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻia Kalaisi, ʻo tau lea ki he kakai kotoa pē ke nau fakalelei mo e ʻOtua. Sio, ko e palopalema foki ʻa e kau misinale ko ē ʻa e Māmonga, nau ō pē nautolu ia ʻo ʻomai e kakai ki he Māmonga. Ko tautolu tau ō ʻo ʻomai e kakai ki he ʻOtua ʻaki e kosipeli. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiefia ai pē au, ʻoku ou ʻilo pē au ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻo kimoutolu ʻoku faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama, ʻoku kau pē ko hotau siasi ʻi he vaha ope. ʻA eni ʻoku mou kau mai ki ai ʻi he uike kotoa pē, mou ōmai ʻo tau fetaulaki fakataha mo kimoutolu he folofola ʻa hotau ʻOtua ʻoku ne ʻomai ke u lea atu ʻaki kiate kimoutolu. Kae kehe, ko Kolinitō vahe 3, ʻoku mahino kiate kitautolu ai, ko e siasi, ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he siasi, ʻa ia ʻoku tau hoko atu ki ai, ko e kau palōfita, naʻa nau sio mai ki he fuakava foʻou ko ē ʻoku haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fokotuʻu. Pea ko e lau ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, talamai ʻe Sīsū Kalaisi, ko Pita ko ē, te u langa hoku siasi he funga maka ni, pea ʻikai lavaʻi e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Kae kehe, talamai foki ʻe he Katolika ko e maka ko Pita. Ka ʻoku talamai ʻe Pita ia kiate kitautolu ʻi he ʻuluaki Pita vahe 2, ko e maka ia ko Sīsū Kalaisi e maka moʻui ko ia. Pea talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e maka ʻoku ʻuhinga ki ai ko ʻene folofola. He ʻoku lau ki ai ʻa Mātiu vahe 7 veesi 24, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku tala ni pea fai ki ai, te u fakatatau ia ki he tangata poto. Naʻe langa hono fale he funga maka, pea tō e ʻuha, pea ʻoho mai e vai, pea hoko mai e havili, tō ki he fale ko ia, ka naʻe ʻikai holo ia he naʻe langa ia he funga maka. ʻA ia, ko e fanongo ki heʻene folofola, pea langa e moʻui. He aʻu leva ki he ʻaho fakamaau. He ko e ʻuhinga ko ʻetau tuʻu kātoa ko eni fakamaau kātoa kitautolu. Pau ke langa ko ē Tohi Molomona, pe ko e langa he Kōlani, pe ko e langa pē ko ē he ngaahi potu folofola pē ʻoku tui ki ai e siasi, ʻoku ʻikai ke nau tui ki he kotoa e folofola, pe ko e langa ko ē he Tohi Tapu, fakataha pē mo e ngaahi tukufakaholo ko ē ʻoku fokotuʻu ʻe he siasi ke tui ki ai. Sio, ʻe angi mai e fuʻu matangi. Fuʻu matangi ia fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea te ne tafia hotau ngaahi fale, koeʻuhi ko e ʻikai ke langa he makatuʻunga ko e folofola hotau ʻOtua. Sai, tau ʻilo leva mei he talanoa ʻa Sīsū, ko e kakai ko ē ʻoku ʻomai ki he siasi, ko e kakai ʻoku ui mai ʻe he ʻOtua, ko hono ʻuhinga ʻoku ui ko e siasi ʻo e ʻOtua. He talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke haʻu ha taha kiate au kapau ʻikai ke tohoaki ʻe he Tamai. Sione vahe 6 veesi 44. Pea ʻoku talamai leva kiate kitautolu ʻe Sīsū, ʻe haʻu hono Laumālie ʻo tataki kitautolu ki he moʻoni kotoa pē. Pea ko Sione vahe 17 leva veesi 17 talamai, ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. ʻA ia ʻoku mahino pē kiate kitautolu, ko e talanoa ʻa Sīsū, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e moʻoni ia ʻoku langa hake hono siasi, ko e moʻoni ia ʻe tataki ʻaki hono siasi, pea ko e tataki hono siasi ki langi, ko e meʻa ʻoku ne talamai ʻia Sione vahe 17 veesi 24, ʻe Tamai, ʻoku ou loto kiate kinautolu, ʻa ia ʻoku ne ʻuhinga ki hono siasi, ʻa e kakai ʻoku tohoaki mai ʻe he Tamai ke nau tui kia Sīsū Kalaisi, ʻoku ou loto kiate kinautolu, ke nau mamata ki hoku nāunau, ke nau ʻiate au ʻi he potu ʻoku ou ʻi ai. Ne talamai ʻe Sione vahe 14 ko ʻene ʻalu ki he ʻapi ʻo e Tamai. Ko ʻene fakaʻamu ki he siasi, fakamāʻoniʻoni ʻaki ʻene folofola ke ʻave kinautolu ki he ʻapi ʻo e Tamai. Talamai leva e siasi kuonga fakamui, ʻi Hepelū vahe 12 veesi 22 ki he 24, ko e siasi ia, ko e siasi ko e fakatahaʻanga ia ʻa e kakai kuo angatonu fakahaohaoaʻi ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea kuo tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e ngaahi ʻuluaki foha ʻi he langi. ʻA ia ko Hepelū vahe 12 ia, veesi 22 ki he 24. Ko e kakai kuo fakahaohaoaʻi, fakaangatonu, kuo tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e ngaahi ʻuluaki foha ʻo e ʻOtua ʻi he langi. ʻA ia, ko e siasi fakalangi ʻoku tau talanoa ki ai, ka ko e siasi ia ʻoku kau ki ai ʻa e kakai kotoa pē ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau tui ki heʻene folofola kātoa, fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni ʻaki kinautolu ʻene folofola he ʻaho kotoa pē, ʻoku nau lau ʻene folofola, pea ʻoku tuku ange ʻene folofola ke tataki ʻaki kinautolu ki he meʻa ke nau tui ki ai, mo e meʻa ke nau fai. Ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau kau pē tautolu he ngaahi siasi ko eni, hangē ʻoku kau ai pē mo e kiʻi faʻahinga lotu ko eni ʻoku ou tauhi, ʻa e kāingalotu Tohi Tapu. ʻOku kau ai pē mo e kakai ʻoku teʻeki ke nau tui nautolu ke nau kau ki he siasi moʻoni taha, ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku mau kau pē ki ai. Sio ki he Katolika foki, ʻoku talamai nautolu ko honau siasi, ko e siasi ia ko ē ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ʻoku ʻikai. Ko e siasi ʻo e ʻOtua, ko e siasi tapu mo taha pē, siasi māʻoniʻoni. Ko e siasi ʻo e kakai tui kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi talu meia ʻĀtama. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai Hepelū vahe 12. Ko e kakai ʻoku ui mai. ʻA ia ʻoku tau siasi maʻu pē tautolu ʻoku tui ki he ʻOtua he siasi ko ia ʻi langi. Ko e tau ō mai ko eni ʻi he ʻaho Sāpate, tau fakataha mai ki he ngaahi fakahāʻanga ʻo e meʻa ko ē ʻi lalo ni. Tau fakataha ai mo kinautolu, he ʻoku ʻi ai e kakai taʻetui ai, pea hangē ko e ngaahi fakatahaʻanga ko ē, nau tui nautolu ki he ngaahi tohi kehe, ʻoku ʻikai ke kau nautolu ia he ngaahi fakatahaʻanga ko ē ʻoku lau ki ai ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. Ko e siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku nau fetaulaki mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Ko e palopalema foki he talamai ʻe he ngaahi siasi ko ē ʻoku nau fetaulaki pē mo nautolu mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola, ka ʻoku nau filifili pē nautolu ia e folofola ʻoku nau tui ki ai. Kae kehe, ʻoku ʻuhinga ki ai. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lau ki ai, ko e siasi fakalangi ko ē ʻo e ʻOtua, ko e siasi ia ʻo e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi heʻene ngaahi tohi. Ko e tohi ʻa Paula ki he ngaahi siasi ʻo e ʻOtua ʻi Kolinitō, Tesalonaika, Filipai, siasi ʻoku ʻi he ʻOtua. ʻA ia, talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko e siasi ko ē, ko e kakai kuo fakatahaʻi mai kinautolu ʻo langa hake he maka ko ē ko Kalaisi. Ke nau hoko ai ko e fale fakalaumālie, ko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni. ʻA ia, ko hono moʻoni foki, faikehekehe e ngaahi lakanga faifekau, mo e hā, pea ui mautolu e kau faifekau ko e kau taulaʻeiki, ka ʻoku ʻikai. Ko e Kalisitiane kotoa pē, ko e taulaʻeiki māʻoniʻoni ia, kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku langa hoʻo moʻui he folofola ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu. Ko e taulaʻeiki māʻoniʻoni koe. Talamai ko ʻEfesō vahe 2 veesi 20, ʻoku langa hake kitautolu ai ko e fale fakalaumālie, ko e temipale ʻi he kau ʻaposetolo mo e kau palōfita. ʻA ia ko e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, ʻoku langa hake kitautolu he Tohi Tapu, ke tau hoko ko e ʻafioʻanga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. 1 Kolinitō vahe 3 veesi 16, talamai ko e nofoʻanga kitautolu, ko e ʻafioʻanga kitautolu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, fakatokolahi ʻa kitautolu ko ē kuo langa ʻetau moʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene folofola, kau palōfita mo e kau ʻaposetolo. 1 Kolinitō vahe 16 veesi 19 ki he 20, talamai kiate kitautolu fakafoʻituitui, ko e temipale ʻo e ʻOtua kimoutolu. Pea ko e ʻuhinga ia ke taʻofi kitautolu mei he kau mālohi mo e ifi tapaka hangē ko e lau ko ē ʻa e Māmonga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau feʻauaki kinautolu pea mo fai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻasi mai e tila maliuana mo e ngaahi meʻa ʻoku lahi hono fai ʻe he kau Māmonga. Ko ʻetau ʻuhinga ʻa e meʻa ke fakamaʻa ʻa e temipale ʻo e ʻOtua mei he feʻauaki. Ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 6 veesi 18, hola mei he feʻauaki. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu Loma vahe 15 veesi 18 ki he 20, ko ʻene ngaahi fononga fakamisinale ke langa e siasi ʻo e ʻOtua ʻaki ʻene malanga ʻaki e ongoongolelei ʻo Kalaisi, ʻo fai mei Selusalema, ʻo fakatakamilo ʻo aʻu ki ʻIlilikomi. He naʻe pehē ʻene feinga ke malanga ʻaki e ongoongolelei, ʻikai ki he potu ʻoku huaʻaki ʻa Kalaisi, telia naʻa fokotuʻu ʻe ha tangata kehe. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Paula ko e siasi ia ʻoku langa hake ia he kosipeli, ongoongolelei ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hono malanga. ʻOku ʻikai ke langa hake e Tohi Molomona, ʻOku ʻikai ke langa hake ʻetau filifili pē ʻetautolu e konga Tohi Tapu ke tau tui ki ai, ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea ko e fakaʻosi leva ko e talanoa ko e fakatupu foʻou, mahino kiate kitautolu ko e siasi, ko e kakai kuo nau ikuna, ko e meʻa heʻenau ke maʻu e folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku talamai ʻia Fakahā vahe 12, ko e kakai ia ʻa e ʻOtua, ko e siasi ʻa e ʻOtua, ʻoku nau puke maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Pea talamai leva he Fakahā vahe 3 veesi 5, ko nautolu te nau ikuna, te nau kofu hinehina, pea heʻikai tāmateʻi honau hingoa mei he tohi ʻo e moʻui. Talamai Fakahā vahe 7 veesi 13 ki he 14, ko e kakai kuo fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, kuo nau fou he ʻū mamahi lahi. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou kape mai mo mou lau kovi mai he polokalama ko eni, ko e ngaahi mamahi ia ʻoku ʻuhinga ki ai, kuo pau ke u fou ai ki he aʻusia e moʻui taʻengata. Pea talamai leva kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 22, veesi 14 ki he 15, ʻoku monūʻia kinautolu kuo fō honau kofu, te nau hū ki he langi. Sio, ʻa ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻe ʻikai hū ha kovi ia ki he langi. Ko e kakai fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua, fakamaʻa kinautolu koeʻuhi he ko e taumuʻa ia ʻa Sīsū Kalaisi ke ʻave kinautolu ki he ʻOtua, kuo nau maʻa moʻoni moʻoni. ʻA ia ko e siasi moʻoni taha ia. Ko e siasi moʻoni taha, ko e siasi tapu mo taha pē mo māʻoniʻoni, kau ki ai kotoa. Ko e ʻuhinga foki e foʻi lea Katolika, kau ki ai kotoa. ʻA kinautolu kotoa pē ʻoku tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi kuonga. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.